India Oogqirha balumkisa abantu ngokusebenzisa ubulongo benkomo ngenxa bekholelwa ukuba oku kuzobakhusela kwintsholongwane ye-COVID-19. Abagqirha bathi abukho ubungqino kwangoku obubonakalisa ukuba ubulongo benkomo bunqanda intsholongwane ye-COVID-19 kwaye banexhala ukuba oku kuza kuza nezinye izifo. Kwingingqi yaseGujarat abanye abantu baya kwindawo egcinwa kuzo inkomo kanye evekini nalapho bafika baqabe emizimbeni yabo ubulongo nomchamo ngethemba lokuba bazakhuseleka kwi-COVID-19. There is no scientific evidence to prove the cow dung can be used as a treatment or immunity booster against the corona infection which is prevailing. People should also understand when using an excreta of an cow, which is being considered as a sacred animal, that is bound to increase some zoonotic or infectious disease more. Oogqirha nezinzululwazi kweli lizwe lase-India bathi oku kungakhokhelela ekubeni abantu bangayiqapheli imiqathango yezempilo yokuzikhusela kwi-COVID-19. Eli lizwe lase-India libanjwe ngobhongwana yi-COVID-19 kwaye abantu batsala nzima ukufumana iibhedi ezibhedlele kunye namachiza okukhokhelela ekubeni abantu babhubhe ngobuninzi.